Di wahala pam n tuma surami di ti ka di ba yoli. Duma surami chɛ min noli ti ma dunia ŋɔ ni. M mi a ni a galisiya pam ka ka pahiŋ ŋɔ maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma. Man daa bi ŋubi li. Wula! Di daa bi viɛla. Naawuni simnim kul yɛn gahim ka chɛ daadamanim simnima kul mali wɔra. A bi nya moongu ni barika guli garili dariza? Dinzuɣu a yi ti kɔŋ yurilim, ka salinim bola yoli, a yi ti di vi yaɣa bilichiinsi zuɣu, ka di nyɛla yaa n-gara. Nyin baŋmi ni Naawuni dab suma n-nyari dahima din timsa. Kpɔŋ suhudoo hoo, kpɔŋ suhudoo, n se ku di ŋɔ maa, at long as bɛ ni so yi nuu n chaŋ ni Naawuni zuɣu. A sa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la, yuŋ zaa n-gbuna mɔsala wahi ka ti a o ti neei. Bia maa ni yab o ni o yɛl yɛtɔɣ shɛli maa, o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa, mali a ni doli lala. Talibu kan tum n Duuma, ka samya ŋɔ tatabo ŋmani ma. Shɛba yi mɔŋla bɛ puya da yuya, ka paɣa ŋɔ ŋun ti mɔŋ o puli n-zaŋ boli alibarika ni suhudoo doo yili. Paɣa ŋɔ niŋsim ŋɔ ka salinim yi bi zaŋ o ŋme nyɔɣu, ka daa Naawuni mi ku zaŋ o ŋme nyɔɣu. To mi din be kam daa simsila paɣa ŋɔ din viɛli ŋuna, hali bɛ ku teegi o yɛla. Doli mana ka ti nya doo yili ni daa yɛn faai paɣa nuu ni shɛm, ka o mi gbubi kiŋkiŋ. To pumpɔŋɔ saha ba paaya bɛ yɛtɔɣa maa di yi sambani ni. Rahman yi bi yi suhu doro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila nti zoro maa ni luɣ shɛli chaŋ, nyini shiri so. Di wahala pam n tuma surami di ti ka di Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Ŋ-ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa. O bi nyɛra, o naan ku booni a yuli. Yi lee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. N yɛli ba mi ti yima, ka bɛ yɛli ba n-kuhi ti ti yina zaŋ ba yi zuɣu, ka n kpe nti va namda, man ba mi bi mili bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, yaa yiɣisimi chaŋ firiji nti pii kpam ti ma, n ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni be sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalaafee. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi. Naawuni ni zaŋ a pali. N ʒim n yiŋa ka n ko ni tɛŋkɛri ka di karim pili ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! N daa palila m ba Bukari alikauli yan yɛn zaŋ a mi ti o ka o wumsa ka a zooi ka o zaŋ a niŋ o paɣabila. A ni di yɛn boli ma, n kɔŋko ka a di yɛn boli na nti yɛli ma. Ma soli ka naa bol o na nti ʒili ni a filim ma zaŋ n-ti o. Moshi man ka a yɛra? Ka wula ka a ni? Dagbaŋkpamba n-yɛli ni a gbubi kurigi mia ni luɣili kam a ni tooi yiɣi chaŋ. M mi na yɛla bi kpini taba. Mali kpakpaŋ, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn saɣi ti n ya paɣa yɛtɔɣa maa. Di chirisiri ma n-gɔrim shee. N ni paɣ a shɛm ka ku tooi yi a nyaaŋa, a ti ku kpe ma na ŋuli. Kai! Dagbaŋkpamba n-yɛra ni. baangi puuni ka baangi mi yina. Amaa ban bi mi bɛ ya ni mi di kuli nyɛla di dahalali mia, ashee tutuɣila puuni ka mii maa yi. Dimbɔŋɔnim ku beni ka bia be ti sani, ka dabiɛm be bɛ suhu ni bee ka bɛ mɔmsira. A ni bi zaŋ o bahi ni taɣi luɣ shɛli polo a yɛn ti o maa, zaŋ o bahi! A bumda! Ni laba pɔhim ni ku nya shɛli. Meesi ka o du m-ba. Yuŋa dam tia din gari a yaa, ni chɛ ka a baŋ ni m mali mooshi m pala bɛn kpɛhiri so nini. Water Top 1 and 2. Samara! Kaya pa de ŋɔ be de kitchen ka ti. Oh, yi ʒila kpe. M bi yɛla ya mana wumsira paɣa n-nyɛ a mani su a wumsibu duu ŋɔ ni. Baami ni yɛri mani su a wumsibu a wumya boo ka a ba n-su a wumsibu chama o chaŋ o lamlam kana ka a ti chani a ti di yɔɣu yina ka a chani ti deei Ya ka o yina. Shee din munafiki bini maa ŋuna a mi li. Ni yɛn a yi nti niŋ bindirigu maa di bi nyaŋ a. Nti ʒiya ni bia gbaala ka a zali a daɣiri ni a zaŋ paagi o bee ka lala. M bi bɔri yɛltɔɣa yi ka n kpɛri a yɛla ni yahira. Chɛli ma ka n tɛhiri m mali ma. N je yɛltɔɣa. Naa shijitali chaŋ ka chaŋ. Ha! Mani! Man zaŋ shijitali. Mani! Nyama, a yɛn ba nyaɣa a ku tooi. Oh, laa ŋuna. Di tu ni m ba nya a shiri ku tooi be a yili ŋɔ. Dama ma ni pa zaya saha shɛli ŋɔ, maa mini ŋun ni man ya a nyaŋa ka n zaya ŋɔ. A ni daa bo ma saha shɛli maa, a daa sarachi a la. Din saha la ka bɛ daa yɔri a sarachi, pala n-turi mi. Ka a ku ʒiya ŋɔ maa, a ni ku nya ma ŋɔ maa, a ni kuli n yiŋa ka bɛ yɛn labi bo ma. A bi kpahi ni biliyɔn ka bɛ yɛn bo ma. To di zuɣu a ni bi kpiri ni n nyɛ do palli ka nyɛ chinchin pala maa, di tu ni a kari ma ka n yi. Dama ka a zuɣu ka n be ŋɔ maa, m bɔri yɛtɔɣa mini zaŋ ka Nyini, ʒini ma. Nyama, a ku tooi kpuli n noli ni a yɛli ma Sodaki shɛli a ni yɛli maa lala saha maa a ba o daa naan ku tooi nya laɣiri n da piɛɣu ba. Lala Sodaki maa di daa gari piɛri ayi laɣiri chɛ ka n yɛl a ka a baŋ. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nolɔɣu laɣiri. Sheege m ba daa ka nolɔɣu laɣiri ka n nya piɛri ayi laɣiri n zaŋ yɔ n daa Sodaki. Nyini! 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 A yɛn chɛ ka n yɛn n zaŋ n nuu ŋɔ m-pa a zuɣu yili ŋɔ, eh? Ka n yɛn tabi taba, eh? Assalamu alaikum. Akushilako. Kaula. So, mana kan wa. Nada. Ndala mwatina. Da kama ba. Oh. Samara. Paadi Samara. Paadi le yimna. Ya ku kpɛnti su duu maa laa maa. Nada. Haba, na bɔri n kani gba. Eh, tuma ni ka n yina maa. N na yɛn labila tuma ni ka chɛ ti malila meeting ka n kuli kuna ni ti su kom ka di bindirigu ka lee n dee n lan labi meeting maa ni. Naba. Samara, yaa niŋ bindirigu zali ma ka n di ka labi meeting maa ka a ti yɛli ni Naawuni ni labisi na. Bindirigu ba? A daya bindirigu na? A bi duɣi bindirigu? Ai, daa zuɣu a mali problem o. N ti a biɛhigu maa bɔŋɔ ni ti ku yɛri taba. A house girl nyɛ ma. A bi kpuɣi house girl niŋ yili ŋɔ. A mi ni ku chaŋ kana ni shee n-duɣi bindirigu ti a ka a di. Man bi duɣi bindirigu kani dama binshɛɣu kani m bi bee ŋmaagi m bɔɣu ŋɔ bee ŋmaagi ŋɔ maa n-duɣi ti a ka a di. Ai. Samara, wula ka n suŋɔ dibaayi di ŋmanila kaman a taɣimi ka n na bi baŋ taɣiri shɛli a ni taɣiri n kanna maa. Naanzuhi, man je yɛtɔɣa, man yɛli a mi yɛn bi duɣi bindirigu, bindirigu kani, binshɛɣu ka duu ŋɔ ni, ɛhɛn, a mi ni ku bɔrimi ni a yi nti yɛn kana ka n duɣi bindirigu ti a, a bɔrila house girl. Ɛhɛn, lala ti yɛn yin kana di saha house girl maa a ni tooi control yino n yɛli ni o duɣi bindirigu ti a ka chɛ ma ni ʒi o ŋuna ka house girl nyɛ ma hoo mm ka house girl nyɛ ma ai maa bi duɣi bindirigu maa bi duɣi maa ŋuna kamani a ni kpahi nima kamani a zaŋ taba maa di je yɛltɔɣa a bi kpahi m mini a yɛltɔɣa ka n di je hoo di pala m jɛla yɛltɔɣa m mini a yɛltɔɣa ka n je. Samara, hali bɔni ka a kpɛri ma? N yi bɔri bindirigu m bom house girl na ti pahi a zuɣu ka o niŋdi bindirigu n-tiri ma ka n dira ka ti bia maa. Amaa a ni kpuɣi house girl na o yɛn duɣimi ka o gba nya paati. Ɛhɛ, ka chɛ gaŋa ni o bi di o. Man maŋmaŋa, man gba bi di. Di zuɣu a gba ni ku bɔriya ka a fili firi ka ʒini pure water be fridge maa ni. A bɔra ka a pii nyu ka lab a tuma ni. A mi bɔra ma a mali fried rice nim ku be palli maa zuɣu. Di mi nyɛla a ku di bela banku ni. Shinkaafa street maa zuɣu di beni ka a zani n daabi ni n di. Ɛhii. Ka chaŋ ti na ti yɛri yɛltɔɣa maa vuri ka a bɔri ŋɔ maa. Vuri ka a bɔri maa, a mi bɔri yɛltɔɣa o. Kamani sometimes a dii je shii je taba shɛŋa. Kamani mi tua mi o lee yɛri mi yɛn je shii je n taba yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa din ka n tuma shii je maa din ka n tuma but ka nyini maa bi duhi. Samara. Man ka to shi. Samara. Ai, an an ku bɔri shɛm ka a kpa ti a maŋa. Di nyɛla a ku fiili mi ni a nyin ka n tuya a to laa n nyɛli. Samara. Mamina ŋɔ yi mali hankali. Mamina ŋɔ yi mali hankali ka bɛ mi yɛltɔɣa ka lahi n kpali ka n zaŋ yɛli ba yi sib nimaani to ka nyɛla mi santaana ka di mi ŋɔ kuli zaŋ a yɛla jima maa. Samara. Ni wula. Ma ma n kuli mina o ma n kuli mina Naawuni zuɣu ka n yɛri ma ma ŋuna ŋɔ zuɣu ka n daa yɛn be bɔri doo maa ka ku niŋ ma ha ka n ti kuli o doo maa yɛn vumi kuma ni a nyɛ o ni vuri ma vuri shɛli ni a nyɛ o bɔndali maa o daa ku ŋmɛ ma mi ka ku tabi gba n kpe ku paai mi ka n ʒiya maa. N dura. Samara bɛ a diɛmdi mi. Naawuni zuɣu buriba mi hali m paɣa ŋɔ n zaŋdi mi chaŋ ka bɛ ti ŋmiri ŋmarili ka daa paai na kpɛŋɔ maa wula ka a mali ma buriba Amaa Mudasiri yaa n-ti o bɛ kali alaafee bee o? O kuli bi puma n zuma maa biɛɣu ni o yɛn puma mi o ni bi puma o mi ni ŋme o ku ŋmɛrila n ninni. Samara bɛ a diɛmdi ka daa din dɔɣi dɔɣi shɛm maa. Dali maa ni o daa ku hɛɛri ma mini ku hɛɛri ma ʒiri tiŋa. Naa daa nyɛ biɛɣu maa ni nyuri binshɛm ka ti chaŋ ti dabili o n-na taɣiri taɣiri li ka di labi. Di saɣiya ka a yi daŋ mali paɣa ka ti lan bɔri paɣa maa, a bi lɛbisi o ti tiri o niriba. A bɔrimi yɛn gub o n-tɛhi ni o daɣisi bi mi ni nimbili n-nyɛ a boo? Samara. Ni bolimi dasiŋ na nti chɛ ka o baŋ ni o ku miri a, di yi nyɛla o tammi ŋun teei ma, o ni ti lan niŋ fɔwaɣili ka o nuu shɛhi a. O ni ti lan niŋ fɔwaɣili ka o nuu shɛhi a, ka pa lala, o ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Ma to ku zaŋ ma a ŋuni ku bɔra dooshee ba ka ku yɛn di ka saa o ni yɛn bura ba ŋuni yɛn niŋda ŋuni yɛn bura ŋuni yɛn niŋda ŋuni yɛn bura o ni tom ku naagi o ku yɛn tabi kaman ku kpaai labina ka yi di nyola kpalim. Samara, Naawuni pahi ma suhu. Ka ba mila fitiina ni ka a ku be, ka ba mi la a saha maa. N mi nyɛla wɔbigi shɛm. To di viɛla, pahi n suhuya, chɛli kumsi. Di kpalimmi m mi Mudasir sani. Mani m-mi ni yɛn niŋ Mudasir shɛli. Mudasir bi ti nti yɛli ba ni o ku ŋme ma ka gbaagi o nuu ka o fɔbi o nuu ka ku tooi ŋme ma. A wumya? Di zuɣu o buri ŋɔ maa di zalila tarigi maa. Pahi n suhuri yaa chɛli ti mi mi. Fahim suɣulo, a di ku tooi kana ŋɔ ka ku kuli. Kuli ma, man pun yɛli ya binshɛɣu kam a chani ni ti mi ni mani mi ni yɛn niŋ shɛm. Di zuɣu kuli ma, Maaya, chɛli kumsi m ba ni m paɣa m ma ni m paɣa kpakpaŋ ŋan tuma yɛriga. Chɛlila ka bɛ ni niŋla kpabili siriga. Bee a ni dɔni mi ka n niŋ kpabili ŋɔ n-sirigi siriga. Mudasir, Mudasir, hali man nyee gba di di tu ni a zo dabiɛm n-ti ku be ka mali ŋɔ nimbila. Samara nyɛla nimbila ka a yi tili Samara nimbila ka a yɛn kpaɣi bahi ma. Ni baŋ soli ka o baŋ m pa shɛli o bi mi mi amaa n daa pun bi tam ka yɛl o li o ni tam ni teeg o li. Maaya, Di zuɣu ka a suɣilo m-ba, a suɣilo n-du ma n-dam bia. Maaya, N je a suhusaɣiŋgu, n je a suhudamli, m bɔrila a suhupiɛlli ka n nya a ka n suhu paligi, amaa n ni shiri nya a ni a ni be biɛhi shɛli ŋɔ maa ni, n dabi n suhu, di mi zaa ni nyɛ dooshee a wumya ni zuɣu kuli ma. Maaya. Ka bɛ ni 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 chɛ ni chɛm ka a chaŋ chuɣu lan yiŋ ka o ti linya domin di ti nyɛ daŋ puuni ka ti bi mi. Ni boli boli mi yɛn boli di maŋ gba ni boli o maaya ŋɔ di ka nam bɔɣu hali Mudasir a ku gaai gba ni maa ka n zaŋ n kpe ya ŋun lo ŋmiliŋ ŋmiliŋ shɛm ŋɔ maa di ka nam bɔɣu hali ni a ku o bahi ma bee o. Paɣa dede, sweetie, sweetie darling, paɣa dede. N konko yura. Aya, viɛli ʒiya shɛm. Dina. N ku yɛn zuŋɔ yiŋ ko kana nti chɛ ka a zuɣu paligi. Kpaŋ ka n kuli da garo maa ni bɛ a zaŋ n suugi a noli nabisha a nyɛli n konko yura paɣa dɛdɛ konko yura. Bayahi baya kpaŋ sha nyɛli. Kɔra. N-tɛha lala m-bala m bi baŋ. A ni da niŋdi ŋɔ a feerimi n yɛn puli alibasa m-bɔŋɔ maa ka che manja a baa bu alibasa koma kpɛrimi ka bɛ ku chani ka di bilindi patipati maa ni a ni di nyu shɛm. Yi ni daŋ baŋ la, n naan da be kpɛŋ ŋɔ din maa na ti kpɛri maa. Bɛ bi mali, bɔɣu bi niŋ ma la. N yɛla ni bɔrila kpaŋ paɣa maa ni ka chima duu paɣa maa ni ka chima duu a ni chɛ ka n yɛra yɛltɔɣa ka mali n gɔbi ka tirita a ni nya a ku nyɛ shɛli nyam shee jɛnta ka n ku ʒɛya ni n vuɣi ka di nyɛla ni a chaŋ ti da kpaŋ a chaŋ ti da bimbo Nyin a je ŋɔ bo, kpaŋ maa jɛli ŋɔ bo, a je kpaŋ maa ŋɔ bo. Nyin di nyɛli mi ka zaɣisi maa n-ʒe o kum yɛn kuwa ka a chɛ maa mi a fɔɣisi shɛm. M bi doli di tira ka a chaŋ ti buɣiri kpaŋ ni a ni dana a di bi ŋubiri ka nyɛ pure water ŋme m-pa n-kana ti nyɛ gom bɛ ka ka a ti mɔmsiri vuri a yɛli kpa maa binyɛhiri gba amaa next time a ni yi dabba nyin dam alibasa maŋli. N ʒiya ni n vuhi ka a chaŋ zaŋ a daɣu binyɛhiri na ti ti ma ni n deei di ka n kuli kuri bee ka lala. Bee a bi mi la ni m baŋ ni a niŋ binshɛli. Di kuli nyɔla poison nyini. A bɔrimi ni a kuma duu maa, a mi ku tooi kuma o. Ka niŋla poison niŋ di puuni. A bi niŋ poison niŋ ka bɔn shi kpe daɣi n-niŋ ʒimʒim laa. Ka wula ka a yɛra yɛtɔɣa ka a shiri na ka bɔn shɛli m-mɔbisiri ka chaŋ kumbirigu maa. Bɛ ti kula lan nya a bi wumda? A yuri n-nyɛ ŋun? Nyini. Sometimes di tu ni n yɛri yɛltɔɣa ka a wumda chɛ ka a ti ŋɔ wum ti ma. Kum miri daɣu shɛli kani, eh, daɣu shɛli kam ka a ti lahi boli ma a yura. Mira chɛ a zaŋ o zani a tariga. Kum mira ka a ti lahi yɛli yɛltɔɣa ka boli a a niŋla nyɛ ka a mata ni mira luɣ shɛli a mi to ka a paɣi nɛma ka ti be duu ŋɔ man kpalim la a piriba. A Naawuni deei suhigu ka tuzo paɣa maa. Nyama niŋ shee jibili o be n-kpe kamina ti yi o yoo be n-kpe n-neeni a tuzo paɣa waachi maa nyuma tuuni Shɛli a bɔrimi a? Yɛli o pahi ka n tim sandaani niŋ a. Di nyɛla n tum a la taɣili shɛli. Ka a zo Naawuni di mini o ni nyɛ n tuzopaɣa maa zaa n yu o mi. Di gba Naawuni deei n suhigu. Nyɛ m bɔla ŋmani n gbubila biɛɣu n lan ne ka a chaŋ dama a ni mɔmsiri shɛm ŋɔ maa din shiri nyɛla lala ka a ni gbubi ŋmani maa yi nti mɔmsira Naawuni zuɣu ka laɣim bihi ka yɛn nya ka. Yua pam be di puuni. Di a tammi. A nyomi kaman a nyola n nyee ŋɔ zuɣu. A nyo pam. A nyo a ni mɔmɔni. Eh? A nyomi kaman mɔmɔni. Zahim puri shɛli bini kɔhiri daa puuni maa. Lala ka a nyo nyee ŋɔ zuɣu. A na mi lahi nya ka a ku duna goro maa zuɣu ka n doli baɣi a. Di ku mira n-lan diri ma fiila ka zaŋdi yɔrilim n-lu a pam n-niŋdi bi di pala a yɛn wula yili ŋɔ ka chɛ a bee a bɔri ni o kuli. Din je sheeje tali a bi tum ma taali shɛli. Taali shɛli ka m mini a sunsuuni. Eh, n ni ku make n mind n gbuba shɛm m-bala. A ni deei ka a deei. A ni ku deei ka a chɛ. Better n je sheeje tali. N yɛla ni a tum ma taali. Nɛma ŋɔ maa yɛn paɣi li mi ka tooi kom n-zali ma shinshaɣu ni ka m maŋmaŋ yɛn su nyini yɛn ŋme ma chibo ŋɔ zaa n-su ma li ka n yi ka a niŋ yɔŋyɔŋ n-chaŋ ti da tulaale din yɔŋ viɛla n-kana nti niŋ yɔɣu maa ka naan yɔ ma ka zaŋdi a nuu gbaari ma nyam shiiji wula di chɛ ti niŋ kara duu ŋɔ ni. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa ka paɣa maa di n-kaɣili n-nyɛ o, to man nyaŋam hali nti yɛn kara duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na, a mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli? Ayi m piri maa ku tooi yɛli N na bi shɛli. yɛli n suhu ni gbaai shɛli because a sheeje taba na be sambani polo di zuɣu n na bi bɔri li. Stupid girl. Yɛltɔɣa shɛli n-nyɛli yaa. Mama. Wala, nima. Ma di suɣili n yɛn bɔhi a yɛltɔɣa shɛli. Ma na yɛli so. Ami. Ma mɔya ni ti kuli doo. Ma na mali yidana kamani ŋun niŋ bahi shɛm maa. Labiya ka ŋɔ. La ka yi. Yɛlimi ya ni ni ti kuli doo ni mani niŋ yidana kamani ŋun niŋ bahi shɛm maa. Bee ka nyina maa? Eh? Wai ti ma na. Ŋun yɛn zaŋ a ʒili n-yaai yɛltɔɣa ŋɔ maa. Ŋun yɛn zaŋ a ʒili n-yɛli yɛltɔɣa maa ni a kana nti yɛli ma li. So, paɣa maa ni ka chɛ ma. A mi ya boo, paɣa maa ni ka chɛ ma. Chɛ ka muna lan ʒiya ka a dima lala sheeje taba pila maa, a ni baŋ ni sheeje bɛ paɣa ni sheeje n-nyɛ a. Paɣa maa ni ka chɛ ba, a ni ka n kpɛri a yɛla bee? Oho, ka a taali n-zaŋ a ʒili zuŋɔ ka a ʒini tabili ma bee ka lala ka pili ba sheeje taka shɛli nyini yisi damdi yisi gbani. Yuli ma ka n yɛla. Yuli ma ka n yɛla. Yuli mi gbaagi n nini biɛli ŋɔ ni ka n di ya fiila shɛm. A ni bi waɣa zuɣu n ku ŋmɛla a nini ka kpahi n shɛbi dikpuni ŋɔ. Yuli maa nini n kpa n nimbihi puli a nyɛ mani. Eh, n nini kuuya pam. Ni tooi ku ŋmahi n kuwa duu ni ka so bi mi. Mani ni tooi niŋ li. A chihi ma? A bi chihi ma boo? A ni ti lahi niŋ mistake n kuli ʒini n-di ma lala daɣu fiila maa hmm? Dindali m pomi kabila ma maa n-dɔɣi ma so na mi dɔɣi bia ka ŋmaligi ŋubi o di ka buɣili ni chani di ni mi ka taali mani n-dɔɣi mani n-ŋubi a ni ti buɣisi li a ni baŋ ni sheeje n-nyɛ a yiɣisi ka a binyɛra dama n duuri wa a baaba biɛli yuya zuɣu ka n niŋdi o lala maa a ni ti kuli doo ka o nyaŋ sheeje ka a baa ni nyaŋ sheeje shɛm maa ee a ni ti kuli doo ka o nyaŋ sheeje kamani a baaba ni nyaŋ sheeje shɛm maa nyin niŋm o lala yiɣisi ma. Chaŋ ti zaŋ bini mili n kana ti mili duu maa. Nonsense! Ŋun ka a ʒini ni a yɛli lala yɛltɔɣa. N suhu gba nyɔrila nyamnyam ni o pili o baaba ni ku be hal shɛli. N ni yɛn niŋ shɛm. N ni yɛn niŋ shɛm. Zaŋ maa ka ni yɛra ka a shiri nyama. Ai zaŋ zaŋ ti ma zaŋ ti ma zaŋ ti ma. Man yaa yi chaɣ n chaŋ tuma ni ka n dii n kana. N chaŋ tuma. Mana bi yɔ ti. Yaa n puna ni pa ʒiri ka a ma shiri nyini ŋɔ ʒiri la ni nyaa zaŋ ti ma ni. Aba ma mi ni mali laɣiri a yɛn mi ni mali la laɣiri. Amma mi mi na mali laɣiri zuɣu ka yaa zaŋ ti ma maa zuŋɔ daba ala n bala ka ba na kuli bi yɔn yaa. To niŋ suɣulo ka n chaŋ tuma ni ka. Shee n deei. Ai zaŋ ti ma bi bɔri yɛltɔɣa. N ka laɣiri ka wula ka ti yɛn niŋ? Chaɣ n chaŋ tuma ni bɛ ni tooi yɔ ti ka n kana n tiri n ti taai hali di zaa ka a bɔri ka a zaŋla ti gbubila niŋ suɣulo a yɛn niŋ ŋɔ maa di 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 yi yuui ka ka chaŋ tuma ni di saha maa. Aya ka bi kara ka ti zaa ʒiya dama a pun deeri li maa m bi nyari dira m pun naai maa mi maa bi zaŋ laɣiri maa ti maa bee n tuui. Niŋ suɣulo zom naai. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Zaŋ ko ŋmɛra a nini. Zaŋ laɣiri maa ti ma. Sheeje yili ŋɔ ba nima. Yili ŋɔ ba nima. Vuɣi n-ti a duu ni. Vuɣi n-ti a duu ni. Isi zaŋ zaŋ ti ma. Ai zaŋ ti ma je sheeje tali. A bi zaŋ ti ma ko ŋmɛra a nini. Zaŋ ti ma. Nyam sheeje laɣiri so a daa bɔni n-ti mi. Yi ka a zaŋ li so a zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Salamu alaikum. Samara, Abba Samara. Samara abu maa di niŋya pam. Abu maa niŋya pam. Paɣa pun lee nya ka a kuli gbaai doo nuu ni o suhu ni kpaŋ nyɛ o. Kpaŋ nyɛ o. Ni wula? Ka fine. Abu maa niŋya pam. Ni wula? Ŋuna kpaŋ mi. Agbaagba. Ayiko. Yaaye. A zaŋla a naŋgban kpa n bolo ni o kpɛna ba. A mali ŋuni a bi boli ma jaaki ma zaŋ niŋ duu ŋɔ ni n waara ka noo maa a wumdi mi ka nyɛra di chaɣ nyɛri ka a yiri ka ma mini o birim ma ma mini o birim ma a bi na nyɛ ba ŋun chaŋ yi duu ŋɔ ni di ti buɣisi ma li a bi nyɛ man paɣa Ŋuni n-nyɛ n kuɣa? A baŋ ni doo nya ni nyam. Chɛ ka o yi duu ŋɔ ni. A bi wumda? A bi wumda zamda. A bi ba ba nya. Chɛ ka duu ni wa. Shege gbuni ŋɔ. A mi ti niŋdi li shɛm. Ma mi ti niŋdi li shɛm. Chan chaŋ tuma ni ka kana. Tuma tuma maa ni a bɛn chaŋ. Naawuni zuɣu a bɛn chaŋ tuma ni. A nya o ni chɛ ka o kpɛna ti tuma turi shɛli ŋɔ maa a yɛn kpam. Yɛn paai mi n pona ni bi baai bi yiri duu ŋɔ. Ka ka paai. Ʒiɛnje. Shɛba yɛri chaŋ zaŋ ma kpɛhi bɛɛro. Ʒiɛnje. A mini o yɛra ka zaŋ a naŋ fuma ni o vuri m-bala. O vuri m-bala. Di niŋ wuma ba. Paɣa sheege a pa pa ka. Chama. Chama a tuma ni a ni chaŋ nyini bala. N yim ka n kpabi duu maa zuŋɔ a bee n-diri duu. A ku kana varanda maa bee kpari ni n yoomi li. A yi kunna ka a di n-taɣi. Dama a bi di m-pahi, bindirigu kani. Ɔmya ŋɔ, miri ka a kpɛna duu, a ni yɛla baŋ. Mr. Anderson. Alaafee ka n chana maa. Muɣisigu muɣisi ma. Muɣisigu maa mi ni muɣisi ma ti paai shɛm maa, ka n yɛn chana nti zaŋ li sɔŋ a n-nya din nyɛ shɛm. A ni kpɛna yili ŋɔ domin a kpɛmila pɔi a paɣa maa mini n-kpɛna maa. A ka ti muɣisigu shɛli, a biɛhigu nyɛla viɛnyɛliŋga nti ti. Tɔ amaa a paɣa maa o ni be a hal shɛli ni maa, dini n-nyɛ muɣisigu zaŋ ti man maa. Domin bɔzuɣu ka yi ni be a hal shɛli ni maa? Di ka o dihirimi dundɔŋ ŋɔ ni ka nahinda, ka wuhiya ka paɣa ku niŋ o yidana hali nti holi o nyiŋgoli ni ŋ-ŋɔ dundɔŋ ni. A nyɛya Naawuni zuɣu di bi yuli mi pahi yurilim bali shɛli Naawuni zuɣu m-bala. A nya m paɣ maa yaa yurilim yi nyɛ zaɣ gaŋa ka o mali li zaŋ ti ma. O yuma pam n-gari hal man ni yu o shɛm. Di zuɣu Ti ni ni be shɛm sambana ni ka yi nyari maa, yurilim m-bala. Yurilim ka m paɣa maa mali zaŋ ti ma. Yɛtɔɣ shɛli o muɣisi ma m-bɔŋɔ. Tɔ! N zoya n-zaniya. Yurilim ni nahiŋgu shɛli o ni nahinda ŋɔ maa, o ni nahinda ŋɔ. Pa zaa n-nyɛ yim. Pa zaa n-nyɛ yim. A mi binshɛɣu a daa duwa ni a daa fiila eh di zaa hali pa a baa ti ku nyɛmi yaa shia kari a paɣa maa. Subhanallah! N karim paɣa maa. A bi nya ŋɔ ni mali bia maa? Ŋun lee yuli bihi maa, a ka ti zo paɣa. Ka m bi nyɛla ti zo paɣa maa ka chaŋ ti m bo paɣa maa na maa. N ni tooi laɣim n ti zo paɣa. Amaa so yin di ni laba tapaɣa. Paɣa niŋ shɛm maa. Ka ku ka ku kpɛma na n ku kari n ku kari m baɣa. A miligim daa n hankali pam. Naa n-kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, mani ŋɔ ka ku karim paɣa ka zaŋ bia maa niŋ ya. A tuzo paɣa maa zuɣu kpiɔŋ lana n-nyɛ o. O ku tooi gbubi a bia maa. Nyama, di saha ku tooi karim. Hoi! Ee, zuŋɔ yaa, zuŋɔ laɣiri laɣiri kani, asibaasi, asiba, asiba yaa, asiba ka a kpɛna ka n paŋa, asiba ka a kpɛna ka n paŋa laɣiri yaa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka dala Dagbaŋ zɔri o paɣa. La ilaha illallah. Mani ka kambɔnsim bela la. Alaafee ka n chani maa samana n ku kpɛmmi ni n ti suhi a yɛltɔɣa shɛli lala yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa nyaɣisili n-nyɛ li zaŋ kana mini sunsuuni zaŋ kpa a yidana yɛltɔɣa a yidana tooi ka yɛri ma n yɛn suhi a mi yɛltɔɣa kpulisi ŋɔ ka yɛn suhi a dominshi ti daa diini maa yɛli ti ni a ma bia mini suhu ni tooi be hal shɛli puuni ka bi mi ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Nyin musulimi ka a yɛli lala a ma bia maa baŋ ni o ni be binshɛɣu puuni maa zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. M mi mi na zaa nyɛla musulinima. Ka n gba mi so suhuri ni biɛɣu ni chiyaama mi na zaa nyɛla ŋun alijanna ni. Zaŋ kpa a yidan polo ka yɛli ma, Samara, n yɛn sɔh a ka a di kaman a yidan maa a ni tum shɛm maa di viɛla, amaa ka a di n saɣisi li biɛla kaman a ni niŋ shɛm maa. Naawuni yili kam di chanimi, amaa ka a di vuui li biɛla. A mi a baŋ yɛtɔɣa ŋɔ, ka a vuui li biɛla ka a bahi sɔŋ o, ka vuui li kaman lala a niŋ shia maa biɛla. M ma bia n-nyɛ a. N suhirimi ni ŋuna ka yɛtɔɣ shɛli nyɛ ka zaŋ li yɛli, ka n suhirimi n balim naai ni a baŋ din be n adiini ŋɔ ni. Ka a suhi Bɛn zaa m-bala ka wuhi a bia maa kaman a ni niŋ shɛm maa, kaman a ni niŋ shɛm maa. A bia maa yɛtɔɣ shɛŋa beni o yɛn gbaari li maa sani, a ti mi yɛn yoogi a shɛli bɛ din ni. Di zaa zuɣu ka niŋdi maa man bi dunia, ka lahi ti viɛla din tabili ma. Samara zaa m-bala. Ni daa tooi laɣiri gɔŋ maa na ka yɛtɔɣa mi zaa di nyaaŋa. Yi yɛtɔɣa ŋɔ zaaha di nyaaya. A ni dabisi shɛli o ni daa zaŋ a napɔŋ ŋmɛba duu nti nya yiko n-yɛli ma hali nti wɔɣi bɔɣiri ayi n-tom kpahi nuhi niŋ ma maa. Lala dabisili maa ka n nyu a kaman n Naawuni pali dabisi kam a zuŋɔ pali shɛm maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. N nyo n gula pam. A nya lala dabisi maa Naawuni daa yu a pam. A nya mani hmm hmm man yuri m-booni Naazuchiriga ka bɛ ni bɔri ma lam. Man mi bi varisiri ka dimda. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, a yi ni sɔŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa, a ni bi yiɣisi n-yi duu ŋɔ ni bee ka a bi tam ka teegi, ka ti ku lan ʒiya ka a niŋ salima ka kpɛna nti tɔɣisi ma lala shii din ti ka yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisi ma maa. A yi ma kpɛri a yɛla ni, man bi kpɛri kaman a shii tabiya, a mali paɣa. M mali paɣa a ni o sani paɣa n-daa ti guli. Ti bi niŋ dabo maa yuuni tariga. Sheeji, o daa sarachi alaka ayo. Yuuni butu. Naa nyɛli o ku be a sani ka na ka kuna ka a mali o hali nti paagi waɣim yiŋa a ni nya sheeji ka nyɛ takahi yiŋa. Bɔ n-chɛ ka a bi chaŋ ti bo 20 million biɛhi a ni bo maa bɔ n-chɛ ka a bi niŋ o amiliya ka o kuna o na kuna yoo na kuna eh? Ni yɛri yɛltɔɣa kaman ka a bi gari niŋ n ku ŋmɛri mi ni lɛbili tabi pa Naawuni zuɣu ni tooi niŋ li. Ni yɛri yɛltɔɣa ka a bi guhindi a zuɣu bee ka saɣira ka yuma ni ku ŋmɛ a mi tabi pa m ni tooi niŋ li man du ka a paai maa a nyɛ mani ni ku tooi ti a yɛlli ka bi kpara n je la shee je nyini yɛn ŋmɛ a mi duu ŋɔ ni ka tom ti a yɛlli pahi man rape ka a kpɛna a ti rape Naawuni zuɣu yi say rape. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, sheegi n-nya a ka a barika. Man pun yɛl a yaa, eh, ya maa nyɛla lam. A niŋ ka n tooi lam maa niŋ a nɛma ni, a niŋgbuna ni yɛn maagi a din tooi pam. To a ni na ka paɣa bee a di bi booi gba di di so ni tooi chɛ ka saa maa ku ka zaŋ m pala ni ku tooi niŋ sheegi n-nya. A ku baŋ ni ʒiri ni ku yɛn ma ʒiri ka a ŋa samaara ka yiɣisi yi duu maa. Ban kpi ka a mini noli hali n-kpɛma ti diri ma yi ka fiila, ka ni zaŋ o tabisi ba. Kum nyɛla ka a ti nya ma sambani ka niŋ ka a mi ma bee ka puhi ma a gbaai eh Naandura ka n ŋmari nya a ni ni wum a ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ni ti wum di sambani ni ku tooi dabi yili ŋɔ bahi sheeji mani maa ban su yili ŋɔ bee To man yɛn zaŋla lala n-yidana maa a ku yɛri n yidaan so maa, ka ti yi yili ŋɔ ka n niŋ petrol n-niŋ yi yili ŋɔ n-dabiya niŋ di puuni, man ni tooi niŋ li. A mini ma, a mini ma, to m ma bi deera bɛ tɛya ni mani yiɣisi yi duu ŋɔ ni. Yaa yiɣisi yi duu ŋɔ ni! Paɣa ni o mi o ni bɔri shɛli zuɣu, a mi o ni ku laɣim duu ŋɔ n-nyɛ paɣa. Mudasir. Mudasir. Naam piriba. Ŋmana maa ka n deei ka m paɣira. Di chɛla bɛla n suuri mi. N kpariba chɛɣu n dabiya. To. Ku ʒini baɣa ma din mɔmsi n jina mɔmsi. Baa maa ku feeling free ku baa maa maŋ ʒini kamani du biɛla ni ka a ʒiya maa. N ʒini bahi maa. N bi bɔri lala ʒii ŋɔ maa. Ku ʒini maa kamani a du a yi ku ʒini a ni chani tuma office wula ka a ʒinda. Di zuɣu ka yaa ʒini bahi ka bo so n-taai maa ka m mina di fiila a gbaai ma m mina biɛɣu ŋmani pa paai shɛm maa n tu ni n chɛ. Piriba Naawuni bee so ku tib so ni di yɛrila taali bɔɣa tum. N ku lan bahi lala zom Naawuni. A nyaa gbaari a maŋa. Bɔ ka a na kali ni a bee na paɣi maa? Ni ku niŋ shɛlikam chɛli paɣ maa. Aai, n yɛla maa niŋ binshɛɣu. Man na bi yɛla. A dindi nyami a bɔhi m-piri ba bɔ ka n niŋ. Tɔ, m piri ba bɔ ka n niŋ. A yi nyini, a malila noli. Ka a nini ka di kpɛm m-mali pa be duu ŋɔ ni maa di ŋmanila ti muɣimi ni kurahi mi ku tooi laɣim be ni suhu yiŋga ni a bi kpaɣim shee yino chaŋ ku o kpee a baŋ maa ka a noli saɣi ka a kɔhiri ma ginda fɔŋ ŋɔ zaa ka sokam gbuba ni nya ma shɛm a baabu zaaha gbubi li mi. Takɔro ni bɛ gbubi li mi. A yi kuma a bini ni daa kpe kpam Dagbaŋ maa bɛ daa yɛrimi ka tiriti ma mani m bi yaai yaɣi ni so zu n nyaaŋa ka tiri ma n je tiribu. Naawuni zuɣu man na ʒi yɛla yɛltɔɣa shɛli polo. Naawuni zuɣu. N kuli ŋmɛrimi tabi paɣa. N mali shiri pam. A na ʒi yɛli yɛltɔɣa shɛli polo. Lala zunzulibili so din daa zabiri ka o kpɛma duu ŋɔ ni maa, lala bia maa. Ŋɔ yi daa yɛl o ni ŋuna zaa, maa daa shɛli di ka zaŋ a noli tiri n-kuli bol o. Bɛ daa bol o. N daa yɛn zo kpɛna ti tim sandaani m-bini n na ʒi yɛl o shɛli hal o du m-bi mi din ni. A daa bi zaŋla a noli bahi dundɔŋ maa ni kuhi. Yɛn so kpɛna ti tim. Ɛhɛ, a daa bolimi ni so kpɛmina ti tim sandaani. Lala ka n daa bɔra. Ka kuhi bahi, dama a min o pun ʒini tuma. Ka a yuli ni o ti ku wum ka a waɣa ka baa maa ŋun zo maa kuŋ na bee? Ɛh? A na mi yɛli li. A nyaya, a babu daani nɛma, a yɛtɔɣa ni ku danda ka a ti chaŋ a babu daani nti wum li. To di chɛmi ma, a kɔhi ma pam, di zuɣu yɛn chiami, a mi nya binshɛɣu ni chia kaman a nini ku maakimi ni m-pa dikpuni zuɣu a bee lan nya n-ti ti. N ku tooi nya a tatabo zom Naawuni. To yɛn chiami. Zom Naawuni m-piri ma, n ku lan paai lala, di ku lan niŋ dahin shɛli zom Naawuni. N ku tooi nya a tatabo a ba zom Naawuni. A ni zuŋɔ, a be m-be a yuli. O ma Naawuni n suhu. Maa pa baŋ tuma, n wara tuma pam, n wumsa gbaai. A daa ʒi ŋana paɣibu, a daa ʒi saɣiri kolibu, n ku a pa mila duɣibu. Di zuɣu di ku chaŋ ka chaai, a ni tooi duɣira ka a mini a tizɔbihi maa dira. O ba ku beni ka n yuunda a. N chaŋ. Zom Naawuni m-piri ma. Ma yɛn shi jina ka a mali ma kɔhiri ginda. Bɛ ŋun saha bi gbubi ma a turi ma N ku lahi paai lala m-piri ma Naawuni n suhu. Bolibu ka n boli a N maa. piri ma Naawuni n suhu n ku lahi paai lala zom Naawuni. N ku lahi paai lala m-piri ma ni n suhu. N ku beni ka n yuunda ni tumdi tuma maa. Zaŋ ma ba. Mudassir zaŋ ma bahi. Wula ka n daa yɛli? N daa bɛ yɛn mini a ni na mali yɛltɔɣa in di shee. Di shɛha lala n-nyɛli. Ka daa a tam. Teeya. A yi ku guli ni a niŋ ka n teega. Ayi. Ka bɛ ni ni teera yɛltɔɣa n suhu yiɣisirimi. Zali nyɛla tamda. N mi ni ka malaika n-nya a ni tooi tum birigi. Yaa ma yaa di tumdi birigiri n sani. Laa ka n yɛra maa. N biriba wumiya. Di shii di tabiya ni ŋun kuhi ni o fa nira. Yɛn yɛn chiami. Yɛn chiami. Ka a mini a tizɔbili maa ka yi be yili ŋɔ ka a duɣira ka o dira. Ni duɣi ka o di ku beni ka ti yuunda. Shii maa yi naa kɔhiri ma mi ginda. Wula. Naa be so di chɛma di chɛma gula m-pahi ni dahin shɛli kam o gula m-pahi lala zom Naawuni. N di chaŋ o maa tumdi tuma ka m bɔŋɔ ni bɔri ni a zaŋ binshɛɣu pahi di zuɣu ka m bi chaŋ m bɔrimi pumpɔŋɔ baanjira n-lan mali ma dama baanjira maa di daa saɣim maa a bi lan yooi li a mi bi boli ba na ni bɛ ti mali li. M bɔrimi ni biɛɣunsi chaŋ ti da kuraaba. Nira a yɛn dɔɣi ka chaŋ ashibiti ka bɛ kɔhi kuraaba shɛli ti a zaɣ sabinli maa. A baŋ li ka a da li na. Baanjira maa gbaai ma ka n dam li ka a zaŋ chaŋ ti kpaai ba a saɣi li. Ni chaŋ ti da li, yuŋ ŋɔ ni da li na. N be n-chaŋ. Labi yɛn ti paɣi ŋɔ na maa. Ka niŋ shinkaafa biɛli. To. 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 Shinkaafa piɛlli ŋɔ. Baasi maa zuɣu. No, no. Gaafara duu. Hi. Ban yɛn labi maa mi yɛn tiɛhi yi. N bela puuni. Paɣa dede n paɣa samara ŋuna biɛɣu yi kuli neei. Nyɛ o ni nyaɣisi shɛm. Nyɛ ŋuna a saha shɛli kam niri ku nyɛ o suhu maara. Aba dina maha. Ai, alaafee. Ai, yiɣisi ʒini. Alaafee. Mudasir ka n di bɔri. O be tuma puuni. M pun yɛli ni n yɛn tooi paai o. N ŋɔya o yi kani nyin yɛl o ni o kpaŋmi o maŋ pam ka m mini o nya taba yaa. M bɔr o mi m mini o malila fiila. Ni nimmɔhi ka m bɔr o ni o kpaŋmi o maŋ ka ti nya taba. A wumya? M mini o malila mabihili fiila. Ni o kpaŋmi o maŋ yaa n-yi ni ka ti nya taba m-bɔr o pam. A wumya bee? Ŋuni ka a tam o ka a nuu yɛli. A di ŋuna. Samara ni yɛla maa o jaandi di tam dimsili o kana n yɛli mu ni kamina ni nimmohi ka n bɔri a wumya bee o n ni o kana ka ti nyɛ taba yaa hali o yi ni tooi kana yiŋ yuŋ ŋɔ ŋun kpaŋmi o maŋ kana yaa ni o di niŋ zinchili dimsili di tamya n o ka a nini yɛli o n bɔri o pam to di ŋuna. A boli ma na. A sani ni m paɣa ŋmana ni ka m mili duu ŋɔ ka koli dundɔŋ maa ka m be m paɣi a nɛma nti tabili a pɛto nima. Bɛ yi chɛ ka m biɛɣu ŋɔ ka n yɛn suhi pito ka bɛ nyɛli. Pitonima maa zaa maa sa yi di zaa daɣimi. At least a ni kuli bi baɣi maa amaa a kuli ni pii zaŋ o sɔɣi n-zaŋ niŋ ma bee ka lala. N ni ʒiya ŋɔ m bi nya di zaa shɛli. M mi yɛn yim maa man ku tooi zaŋ lala yi. Bee n sɔŋ stretch maa ku yi. Baba ni sa tum tuma maa sa wum ma ka n dee n zaŋ bini maa lɔhi kom ni pɛto nim maa n zaŋ li lɔhi kom ni di zuɣu n dee n dɔni biɛla ka di tooi biɛla ka niŋsi n paɣali. N yɛla maa n ti be n yi ɔfis di gbɛrigu ka chɛ yiŋa understand la. Di tu ni a gbaai li niŋ a tibili ni. Bɔ so ka kuli tuun bɔ n-daa nyɛli a ni pali tuun shɛŋa maa zaa ha mi taali ka a yɛn zaŋ niŋ. Ka a yɛn ni yɛn kuli la yɛla ka a niŋdi kuli a mi ku tooi tum ni bɔri binshɛŋa maa. Di zuɣu a yɛn pii yɛla ayi. A wumda? A kuli bee ka a yɛla? A damdila di tu ni a faari ŋ-ŋɔ ka kpe maa ka bɛ mɛri kpe. Ka a kɔŋ da ti tɔra ka a yi niŋdi mi n-guhiri da. Nonsense. Ka bɔ ka a boli niŋdi shɛm maa? Ka shɛli piriba. Ka a kuhiri ma bee a larimi? N larimi. Zama. N larimi m piriba. Ka a maa tiba. Tɔ. A kuhiri ma. N yɛla ni ti yɛli ni a niŋdi exercise. Di bi tu ni a kuhiri o. Dama tuma n na bala. Bee ka la bee a bɔri ni n kuli. Aha, la ka n nya. Aha, put smile on your face. Tuma, nina. One. Ano da alarm. Three. Three. Four. Five. Yeah. Samara. Ah? Ehe. N na bi baŋ yi yɛla ŋɔ maa ni chani shɛm. Din sani nyɛ waan Mudasir ka a dariti a tiba. Ehe, n bia, eh, de n malila exercise ka n niŋdi asibiri asibiri. To din ka yi o niŋ ka n ka. Exercise. Eh, n dina ŋɔ maa n daa deei, n daa dam, n dam ma biɛla ka n kuli niŋda di saha waya n kaandi li n biɛla n tooi pahi ka di kali. Ka nintam pala a nina. Ehe, n tɛha woligu, n na woligu, a bi nya ti ni kpihi faan na woligu. Yi yɛtɔɣa ŋɔ maa dina kpari wumbu. Eh, ai, exercise. Shee yi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, binshɛɣu shɛli din chana, ka waan tuu ŋɔ maa kaandi ka a dariti a taba Man yɛ yo kali de ye ka n baŋ n kalinli don bɛ yɛn ni niŋmi 100 asiba kam n mi ni tooi niŋ ka bi baŋ eh di kalinli maa. Mudasir, wanda ka a dina biɛri kam bi mi. Ai, kulla de ti ni ku chani ŋmɛri ti bola maa n na bi ai n biɛri ka yɛtɔɣ shɛli ʒini maa ʒini maa. Ka nyin bi chɛ ka Samara tam ka o tulim dihi a dina ŋɔ. Ka di nyɛla m baŋ ŋɔ maa din ku deei tiba daribu din ku tooi chɛ ka dina ŋɔ naai. Di kpaŋsirila di dina maa ni baɣiri maa bee wula? Mudasir, Ɛɛh, yɛlimaŋli, deen shɛŋa beni n jɛli. Hali exercise shɛŋa beni man suhu bi gbaai li. M biɛri man ya ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ m biɛri ʒini maa a ni o ka a ti ku. Mudasir, N ŋɔya a nya a exercise ŋɔ maa yaa yɛn suhu bi gbaai li. Man jɛli. Chɛli exercise maa, o ni ti yɛn shɛŋa bɛ ni kɔhiri la, damli, samara damli, di ka laɣiri, ka tam kom n-zaŋ boduwa niŋ n-sirigi duna ŋɔ maa viɛnyɛla, ka zaŋ ointment maa n-ʒɛli. Di yɛn niŋmi, amaa one, two, Mudasir a mi ni mini a ko n-nya so lan kani. O yɛli ma mi je o, Ai, o yɛli ma mi je, n-jɛla la. ni niŋ exercise maa ka N-jɛla la, o yɛli a mi ka n je binshɛɣu din damda. A ni kpɛna maa so saɣim ya pam, bɛ mi na yɛtɔɣ shɛli ka di nyɛla one, two, ka a gba kuli yiɣisiri ka damdiri ŋɔ maa wula? Ehe, o yɛli ma mi ni n di niŋ ka yi o yɛ a ye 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 shee ye shee n-niŋ domi di doctor nim yɛli ni n niŋdi laa di yɛn kpaŋsila kɔba maa. O mo ma mi je ni o niŋ kɔtulim dihi man yɛ a ye exercise maa saɣi. Kai? Ai, ni yurilim din sani. Yuri ŋɔ maa ŋuna n suhu bi gbaai li. Aa, Samara wuli. Aa, a mi ni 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 bi diɛmdi o shɛm. Ni niŋdi shɛli di ti ni a gba saa niŋdi. Naa ka n ku tabiri ba o. O malila karili. Ah, man su saɣiya pam, man kamina ni nti nya yi daalaafee ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ti bi Wai, shɛm. n daalaafee beni. Kula dini maa n-ku nyɛ li. Dini ŋɔ maa n-ku deei. Bee gɔŋgɔnda vari. M bo gɔabe vari, m bo tukubila kum, m bo bini, oo leemu nyaami vari ni moringa. N ku kabi di mini di dari maa wula wula ka bɛ booni li maa ka a kuli kabi li n paɣi li n kuli tam li ka di kuli kɔri viɛnyɛliŋga ka o nyuri ka ka o kuli nyu li dabaayi ka su li dabaayi. Di yɛn zomi di yɛn yiɣimi firi. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa biɛɣu ku lan neei ŋun bɔŋɔ ŋun ni bɔri shɛm m-bala. Ɛɛn, din zo m-barigi ni kuli wuhi shɛm maa. O ni boli. Di kuli yɛn yiɣimi ka firi. Hal o ku bi su gba ka ku nyu li, o yɛn duli na di zaa bahi ka di zaa zo yiɣi ka firi. Ai kai! Naawuni zuɣu, ma maŋmaŋ ni boli na, n sa m-boli na Naawuni be suŋ ma ni kuli. Man yili a bila yili ka kanna ya yi chaɣ n-doli na ti nya yi daalaafee ka ti ku nya yi waan tuu n su saɣim ya pam. Yi mi ti ni ʒili di saɣiya. Ai, m biɛli. Chɛla chɛla di saha di saha. Dama a yɛn a tuna n biɛhi. A mi ni dara tiba ŋɔ shɛm ŋɔ ma ka so yɛn nyɛ ni a ku a na ku chɛ. Naa n bɛ sɔŋ sa n ʒili n zaŋ doli na. Samara jaande ka a ku tamli ka di kɔri viɛnyɛla ka yaa kpaŋ so ka o nyuli dama ŋun ŋɔ yaa tim o jɛli tuma maa mi di bi tibiri ti dɔriti la. Dawuda puɣi yiŋnima. Ɛɛ puɣi yiŋnima. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, sodium, magnesium. Wow! I'm gonna. Wow, papa. Mama. Baba. Na tigo kaula. Na kpalim bɛni ha, di taba la maa. Di time yaɣaya ka a ku be sambani maa. Ba na dɔɣi nyɛla bini ŋɔ ka a yɛn yɛn dana ti ta m mali piri viɛlli yaa. Piri maa yɛli n viɛ n daa pam. Liiga waɣinli binyɛra. Solo paɣa maa din viɛla. A kpee nyɛma ka a chani shɛli polo ka kunna ka dari bini maa a kpee nyɛma man yɛri ka a sara lan kpeya di balima diɛmda ka a mi da kpee nyɛma nyam shee je. Yaa yi zani. Yamli. Yamli. O bɛ n kpe n kpe n ti niŋ bo. Yaa chana n pishi ni ŋmɛ a ninni. Yiɣisi kpe o bi ʒila kpe ka a kana paagi o. Yamli. A yamli nyingoli ʒiɛm niŋ. Bɛ mali niŋ ka yɛli a ni ŋme a tabi paɣa, a dirila saɣim ka bɛ piɛbiri shɛba. Bɛ guri a bɔɣiri lala, ayi hɛn relax. Wow, nice guy. That's it. Ai, duma nyama ka dali. Azu ka ku da. Ai, da nyama, ala ka dali. 3 million. Asa, ma da wo million da ta. Sheeje kpɛm bin wurim amaa bɛ yɛli ni a ti ma laɣiri a yi mi a na bi deei gɔri ka zaŋ miliɔn pata n-chaŋ ti da nɛma. A yɛli a nɛma ŋɔ maa dini ka a yɛn yɛri n zuɣuri tiri ma ka n dira a gbaaya. A yɛn mali duu ŋɔ a yɛn paɣi baanjira shinshɛɣu dini ka a yɛn yɛri n-niŋdi li. Kamani di tumdi tuun shɛli ka bi yɛra eh o maa mi ti niŋdi li shɛm. Ti ti ka mali mali ti ni mali. Chaŋ kaman chaŋ ka n nya. Tandi ka a lɔra. Labimi nyaaŋa. To baɣa maa bɔhiri. Ba a daa chaŋ a daa bi niŋ model. Ka a daa niŋ dini ka n bɔri ni a chaŋ ti ma ka n fiili. Laa ka a daa bo ti a bɔhiri. Shee n daa bɔhi ni shɛm shikuru. Dini ka yaa niŋ bee a teegi a bɔɣu ka a baɣim maa labisi n bɔhiri maa sɔŋ ka n golisi n chɛ ka n nya. A malila napɔŋ lɔra di yaami o labi nyaaŋa a kuli bi chaŋ bɛ n kuli nyaami ka shee chɛ seat match n bɔŋɔ Mudassir a bɔri ni yi zani chama wɔkima ka m nyaaya wɔki shɛm a ni bi chaŋ viɛli Mudassir maa a mi ma daa bɔri ni n bua zuɣu a ni zuŋɔ dabisi ŋɔ so bee ni ŋmɛ ma chɛmli Nice one. That's sad. Tayo ka nya. Wow, tayo ka nya. Turn around. Turn around. Shake your body. Nyama mo ka ba. Shake your body. Go down. Nyama. Ai na nu. Ka flex ra. Eh, flex. Eh, ai flex me. Shake your body. Go down. Shake your body. Shake your body. Shake your body. Eh, flex ma. Ka nunguna ma flex. Ka flex ra. Eh, go down. Wow. Eh, wow. She just twice money me and you. Phone well ka shake ra. Shake, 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 shake your body. Huh? Shake it. Abdu, zaŋ wula ka a ti ŋme n-kpɛma na laa zuɣu? Sista Gadabsi, alaafee ka n kpɛri na maa. Yaŋnim maa zaa bi mi. Ayi, di yɛtɔɣa kalinsi n-nyɛ puhigu. Sista Gadabsi, a mi n-kuli nya ma ka n kpɛri na wuntaŋ ŋmalli ŋ-ŋɔ. Buɣim ku diri a tuzodoo maa yiŋ zibizibizibizibizib ka n kpihili kpihili je. Ka ti a a kɔri Fire service. Fire service bo. Buɣ shɛli din diri o maa so n-ku tooi kpihili shee yi ni kpihili. Subhanallahi. Wai sista Gadabsi. M mila a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a. Ka buɣim shɛli din diri a tuzodoo ŋɔ maa ka di diri o ka a ka niŋdi li. A chɛ ka n suhu saɣim Man mi la bi duu maa taala buɣim. N taai buɣim. A paɣa maa, Samara. M paɣa Samara buɣim. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nya ayi a tuzodoo maa vuhim ka o dibu ka o nyubu ka o nyama n mini ba ni be yili maa ni maa di ŋmanila kamani Bɛ laɣimmi dɔɣi m mini ba. A tizɔdoo ma o yɛla mali ma nambɔɣu pam. Nyama, Samara n-chɛri o zuɣu kuɣa. Ŋuni n-labiri o tapaɣisi. A taage kaman ti kuli yina duntɔŋ ni ka o kuli niŋla o nyiŋgoli ni ŋ-ŋɔ. Zaŋ liɣiri maa ti ma, di daa yɛn bela kum. N chami Naawuni shee nya. Sista Gadabsi. Ka m moli li dundɔŋ a naan ku wum li, ka m moli li, m moli li, m moli li man ti yɛli, To, n nyɛla zino, chaɣisa chaŋ ti paai yɛlli lana. A yi kana yili maa din din nyɛ faako, din tahi ma na m-bala. Sista Gadabsi. Naawuni zuɣu a ni tuma ni biɛri shɛm maa, ŋun bɔri ni a ti lan kpɛma na laa biɛri. Aa! A saɣim ma n suhu pam. N yi di mali ʒi duli, ya n yi di mali biibi. N ŋɔ n-dii bi kpe kpi. Chaŋ ti yili maa ni a ti pini a na yiɣisi. M bi bɔri lala. Naanzu m bi bɔri lala. Di ti lan kana ti niŋ ma niŋdi shɛli a ni niŋ ma maa. Yɛltɔɣa waɣa yɛli shɛm maa, di ŋmanila zina o nyama m bi kanimina yiŋa. Ni kuli bi kana sɔhi lala mini zuŋɔ maa zuɣu ka nyin pun kana ti yɛri ma yɛltɔɣa shɛŋa kamani din ku tooi kuli sabi buku ni. A ni kuli yɛri yɛltɔɣa shɛŋa din tooi sabi buku ni. Sista Gadamsi, Man Abdulrahman n ku ŋma ʒiri pa Samara. N yi ŋma ʒiri pa Samara o yɛn award ma. Chɛli Abdul. Samara ŋun garila n tuzɔri o maa. Samara garo mi. An bɔhi o mi. N bɔhimi ya Samara garo mi, o malila yaa garo, o waɣimi garo, ka tooi kuli yɛn niŋ o niŋdi shɛli, a ni buɣisi ni n hooli o nyingoli ni n chɛri o zukuɣa ni a piringi gba ka a yi zaŋna gba a ba. A ba. N jɛla la a ba. Dahin shɛli o niŋ o mi lala ka n kpe nti yɛl o, Yoo, o paɣ maa ni niŋd o shɛm maa, di mali dabiɛm. Wula yurilim? Ŋun yɛli ma yaa ni yurilim zaɣ maŋli ka o wuhir o maa. N ku ŋma ʒiri pooi sista Gadabsi. N ŋɔ yaa zanima ka din ko yaa ni yurilim zaɣ maŋli ka o wuhir o maa. Man na ʒi n-chaŋ ka lala niriba ayi ŋɔ maa ka bɛ ti bi nyeendila tab ka jaŋkuno, jaŋku nyaŋ mini jaŋku lɔɣu la. Ka a ti ʒiya yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa kaman din kani din ku tooi ku sabi. Naawuni chɛ ka a nyɛ li. Yurilim bɔ ka bɛ bi mali tiri taba? Ka daa yurilim maa dini n-lee o chɛr o zukuɣa o ni ŋmɛr o tapaɣisi o niŋdi o ŋɔ maa? Sista Gadamsi, ti Duuma Naawuni nyɛla Rahama Naa ka nyɛ Nagaŋa. Naawuni pali n-ti dabisili ka a ti kana nti nya ma yɛtɔɣa tariga m-bala. Ma ka n daŋ ti nya ya, amaa di muɣisi ma mi. Man je ni niriba ayi yuri taba ka irin jealous be di puuni ni a niŋsim ŋɔ maa di ŋmanila jealous so mini o paɣa ni yi beni n yuri taba dama bihi ayi yiŋ zuɣu ka a jealous man jɛli la o man jɛli la Abdul n jɛli la Sista Gadamsi n jɛli la Man n jealous ba a niŋsim maa n wuhi ni a jealousiri ba mi N tum taali. Bɔ ka a ti lan yɛli li ka so ŋɔ? N tum taali n ku lan niŋ mi ku lan kana yili ŋɔ nti tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli, amaa n Duuma Naawuni yiko ni na puuni a ti ni kana nya li. Salamu alaikum ni kuli. Ka daa bɛ ni kuli yɛri tiŋ maŋ maa ninsalinim ku tooi chɛ li. Bo tiŋ maŋ bila kaman ku kana ti ku nyihi munafiki shɛli din kani n tom kanna gba shee a ni ŋun kana ti vuhiri nyɛhidiri ma mini la yɛltɔɣa shɛli ashiirim lala yɛltɔɣa kpima ŋɔ maa ka a ku kana di pala kubu gba ka n yɛn ti a ka kom ka n zɔha ka binshɛɣu m paɣa samara ni ʒe ŋɔ ka o noli ni yɛri yɛri o yi nya a gba di ŋmanila o kpuɣimi a vali ka di naagi hali ka a ti yɛri ma yɛltɔɣa shɛŋa TV ni yɛltɔɣa dama ŋɔ maa maa TV ni yɛltɔɣa Ni bo dabisili n-chaŋ yili maa asiba bee wuntaŋ ni bee zaawuni ka m bi yɛli ba ka chɛ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di yi nyɛla yɛlimaŋli ni baŋ di mi yi lahi nyɛ ʒiri ni baŋ Naawuni zuɣu Abdul yɛltɔɣa ŋɔ mi yi nyɛ ʒiri shia a ni nyɛ n sabili mili maa ni di mi yi nyɛ yɛlimaŋli m paɣa Samara to amaa ku chɛ ka n chɛli zali maa di so ka n yɛli zaa yɛli bahi maŋa ka ti nyɛ ʒiri N kuli ʒiya ŋɔ ka so yɛn nahami ti zuli ŋɔ bɔ zuɣu. Baba. Wula. Amana zuru pa chana. Eh, bro. Bro kula. Ti ko n puli mi. Ka chɛ a pɔbu ŋɔ taa ka a beni. Ba m bro. Duu ŋɔ maa n yɛla mi a yi bali n kpɛri pa kpɛla duu ŋɔ ni n timdi ma. Pula ka a bɔri ni n yɛli a li. Yi ti taɣimi shɛli polo, a mi a mali di yiko. Nyini mali polo maa ka tooi taŋkpaɣu binshɛɣu kam. Niŋmi ka ti labi nimaani ka di nyɛ problem. Ka ku bɔri ni ti bihi ayi yili ni ka shiri a ti ŋmaŋ ni a zaŋdi a noli tiriti vooni niriba ka bɛ kpɛri na di zuɣu bee ka lala so yɛn yimi ka chɛ a bali n-kpɛri tuuta ka a beni. Naawuni. Bo? Di chaŋ. Piriba zom Naawuni. Ai. M bi yɛra mi. N de surprise a mi. N bɛya. Wow! Hali ka pili di ku kpanila bin bi bihi ni di bi niŋ duu maa ni ka ti kuli ka yɛn nyɛ di laa bin bi bihi maa yi ni mali di biɛli shaawara ka o mi ni ti yɛn yila kpɛ o pahi ma noli yɛ ka ti lahi kpɛ di so ni chaŋ zom Naawuni. To dahin shɛli a ni mali a biɛli shaawara eh? To dindali nyin kpuɣimi ka yi kuli yili maa ni. N ku mali o. Mali mo? Maa mali o mo? N ku mali o ayi. Mali mo? Yɛn kulimi naa ka n yɛl o. N yɛli bo? A paɣa n-nyɛ o? N mi yɛl o. A mi shaawara nyɛ dini? Ka di zaya ni a mali o shaawara ka ti naan kuli. Din kuli, din Ka laa binshɛɣu kam shee a mali o shaawara. Ayi, nyini ni ka yɛn mali shaawara. N ŋmari nya nyini ŋɔ, a ku nyɛ nyini bia ŋɔ. Gafara. Wani ka ti yɛn kuli? Dali bia deegi n yɔri ni bahi naai ka ti. N je dali, n je, man je dali, n je dali, di nyɛla dali yaa, nyin che ka ban kuli. Dali maa di paai ka a kana ti yɛli ma ti yiŋa ka n zaŋ. Di waa biɛɣu ni zuŋɔ ni ni yi ka n ti bo laɣiri ka di mali ka ti za kuli. Kaman ku kuli ka chɛ a maa n taali n kuli nyɛ paɣa. Ku bɛni ka n yuuni a ni piri ba. N kuli nyɛ paɣa. A mi ka n nyɛ mi ka n bɔri ni a bɛni ka n yuuni a. N tuzo paai ka kpɛ maa bɔɣa ʒɛya gula. Baba ne ma bi daa ka paɣi. Now you are talking. Now you know the kuli Ndi chaŋ shɛli bɔ. Ndi chaŋ. Zuŋɔ yaa. Ntɔ. Yiba. Nti bo bindirigu na. Ntɔ. N-leei santa teebu. Ntɔ. Ban ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim, di bi galim piriba. A bɔrila? Di bi galim. Ni ŋɔ m-bi lahi chaŋ shɛli. Ntɔ. N lahi malila sini ka n puhi di nyɛ shɛli kam ni kɔŋ. Ka yihi maa bɛ zaŋ o taba yaa yaa faaya ka ŋula ai n di chɛlila n so bɛ nyaŋa ku malila paasa alaafee A ni yɛra chaŋ di tiŋgbani ka nyin kaala bindira a ku bɔra kooli ma foon ʒiɛmi maa a yiɣisi mali amaŋ walisa ka lahi yɛn a kanna yi ŋɔ ka a di bi tuma so a chaŋ wula ka a yɛn oh niŋ a network n bala. N tɛha so lan bela shikuru pahi. A ni ti yɛli ka a bi Ni dɔɣi a mini so lan be shikuru pahi bee? So yi di beni maa di yɛn nyɛmi ka o. A din chɛ ka n yɛli m bɔhi maa, a niŋsim ni tinima di bi ŋmani a mini ma ku ka bɛ dɔɣi ka faasi. Ah, a yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, di na fɔbimi na bi baŋ a ni bɔri binshɛɣu. M ma baani, di ni o lan kani. O kani o chaŋ chia. Ka ti ba ba? Ti ba lan kani. O chaŋ chia. Ka ti niriba ala ka bɛ dɔɣi ka faasi. Ti niriba ayi. Ka m ma Mudasir. A ma Mudasir. Ka ti maa zaa vɔri ŋun nyɛ ti daantali chaŋ ti ni pa ʒi saha shɛli. Mani. Naara, ka a gba chɛ ti ni ti ti bahi yoli ni. A na mi niŋdi a binyɛhiri shɛŋa beni ka a yi niŋdi li ka di niŋdi ma nintam kumsi. A ku guuri ti mi ni kadama ti ni nyɛla a bia ni bihi ti paai a gbalipini ni bihi. Zuŋɔ n-yi faasa ka Mudasir faasa maa kɔhimi luma. Kɔhimi luma ŋɔ amaa binshɛɣu m-beni yaa ma din ka n na yɛri ma yɛtɔɣa maa pɔbiri ma lumi. A ni nya ma maa a nya ka m mali alaafee. N ni kuli nya a maŋ baŋya ni a faaya a niŋgbuna Ka a lahi nya Mudasir. Tɔ bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ yi bi yɛn zo ʒiri Chira m-bala min o nimbila bi pali taba. Amaa a chɛ ti jɛhili. Mani n-lee leei doo n-ginda n-zɔri gindi kpambi yinsi ni n faai Mudasir nyɛvili bahi. M Mudasir ŋɔ bee Kɔŋko maa kuli yɛ. Chɛ ka n kana. M Mudasir ŋɔ bee Mudasir so dabam. Kula Mudasir ŋɔ. Boli miri. O ni chaŋ ti kpuɣi paɣa maa mi Samaara o bahi Mudasir yoli zaa o kuli biri moomi a yi nya Mudasir ka bɛ yaa ni Mudasir m-bɔŋɔ a yɛn di ʒiri ŋaaba man ni ʒi Mudasir n-kpe ko shɛŋa ni ni gili n-tuhi Mudasir zuɣu tuhiri shɛli ka dini m-bɔŋɔ. Ka n gili n-tuhi ka ni m-bɔŋɔ a yɛli ma. Tuma dibala ka n jɛla binshɛɣu la ni kooli ma ma bi baŋ a problem maa ni ku jɛndi nyɛ binshɛɣu ka ni bɛni maa mani kpali maa ba mani kpali maa mi a mi ba yili maa bi yɛltɔɣa di zuɣu ti bi tu ni yɛltɔɣa shɛli bee a niŋdi ma zimsim zimsim zaŋ hali di ti suŋa ka yɛlli ku paagi yɛli ma nyɛla ŋun yɛn kani. N daa ku bɛ daa wuhi ma la suhigu. Ni n chaŋ ti suhi ŋahiba n ni yɛra ka o chi duri ma ka n zaŋ suhigu maa ka ti ma saha ka n zaŋ suhigu maa chana yi yaa n-daa bala ninsal maŋli n-daa nyɛ o n ku tooi baŋ ka o guuna nti tooi fa suhigu maa n-vaai o ka di nyɛla ni yi bi suhi lala suhigu maa Mudasir ni ku maai. Pumpɔŋɔ zaŋ vaagu. Ka n yɛli ni n nyɛ ka vuuli zali. Ya yuŋ la n sa ku dɔnimi n-dihi zahim ni sa nyɛ yɛri shɛli maa, ka m ma Waariya tu ka o kana ti ba ma, ka biɛɣu ŋɔ neegi luɣili kam wurimmi. A bi nya a ni chani shɛm? Babu yini kɔŋko naba wurim a niŋgbuna shɛm maa. Kpɛm maa kooli ma yɛli ma. Niŋkpaŋ mini maŋa ka n yi yiŋa di zuɣu tuhi shɛli ni tuhi bi dasiri zuɣu maa n ku tooi lahi tuhi o zuɣu di mi ku tooi chɛ n jaɣali Ka ti di ka n-deei. kaana nti yeela a kparigu maa nimmohi kparigu maa n-yɛla n ba n ŋara ka a faai ti ba a bi fa Mudasiri nyɛvili bahi Ka Mudasir faasi, ka n faasi a niŋgbuna ku maagi. Yɛlimaŋli ŋuna, to ŋɔ yaa a nya binshɛɣu m-beni maa mi man tumtumsa bee ka lala ka bɛ mi tom ŋahi ŋahi li ni bɛ mali lights off n-varisiri VRA bee ka lala. Man yɛn cham ka Samara ŋɔ min o ma ka bɛ baŋ kaman ti ni kpe luɣ shɛli ka yina ti ʒiya maa, ban ku tooi gari di sambani ni gba. A mi a baŋya bee? To zuɣu a yi chandi shɛli ni di chana, adua ni ka n ni chana, ti malila bihi paɣisibu ka bɛ sa tima di guli adua ni. M bi lahi chaŋ adua maa ni. Amaa nyin ti a yi di chani daa ka a tali ni, ka a mi maŋ ti chana bɛ lee yɛn niŋ. Di zuɣu a ni kuli yɛli ŋɔ maa yaa, chɛ ka a suhu doya. Samara, amaa bɛ ti o daamili di shɛhira a ni o mini o ma nam bɔhim, ashee ninsal bari n-kpɛra. Bɔmbɔŋ ni bi bali n-kpɛni naa ka naan kirisi. Ma ni chaɣ bi baŋ. Kum maa maa maŋa, nima, n ŋɔya, a yi niŋla a maŋa. Bɔzuɣu ka n beni. Nyama, n na mi kpɛri vo shɛli ni ka kuhira. Ka di nyɛla di di kuli bi tu ni paɣa kpe din ni dabba yɛtɔɣa n-deei. Ka m ba a kpɛri ni a ti kpuɣi bɔri puu, bɔ a sɔŋ nimaani ka kpɛra. A ni sɔŋ binshɛɣu nimaani ka kpɛra ni a ti niŋ binshɛɣu din nyɛ di sani. Nyama chɛ ka a suhu doya. Di ŋmanila bɛ zaŋ na. Chɛ ka a suhu ka di doya. Buɣim da ti n-kuli daangi. Bee jɛri karigu maa. M bi lahi chaŋ chandi maa n labila yiŋa. Paɣa n-nyɛ samara mini o ma, ma ni chaɣi bi baŋ binshɛɣu din beni. Amaa a yi yɛli pam ti yaɣi, a ti teei ni ʒiri ka ŋmara. Niŋsim dini n-gari naŋgban pibili. Kulima, n ku lan chaŋ chandi maa. Kulima. Ɛɛ, chɛ ka, ai, di ŋɔ lan bi kali la, di size di, a ni kpe loori ka n gba gba lee n paai, n ni yihi mɔba mali bahi paai ya. Ni zilim bee? Ai, n ŋɔya ka Nyama, tɔbbu yi ka yɛn tuma chɛ ka a suhu paya, a mi a baŋ ya chɛ ka a suhu paya. Samara shee ŋun noli zali ka goonje vɔbigu ŋɔ, wula chɛ ka a suhu doya o mini yɛtɔɣa bi kpiɔŋ ŋɔ. Aje paanu dibu. N chɛsi n zaɣisi paanu di zuɣu a gba ku lahi ŋubi paanu to ni ŋubi pɔɣu maa ka yi sii. Bula ka n yɛla yaa biɛla n bɛ yaa lan bula a bala. A biɛli o kpaŋ maa ka bɔ. Ŋuna ka o maa bɔ. Na lɔri ma ti kuna yi. Ŋuna n-kɔŋ o maa n-niŋ lɔlɔ ka ti kuna yi ŋɔ. Eh? Na, o daa niŋ alibarika niŋ a biɛli ni. O shiri kpaŋ o maŋa. Mudassir! Mudassir! Naam baba. A ti so yɛla yɛltɔɣa. Ka kpaŋmaŋ fo ka ti me yiŋa ŋɔ. Yaa kpaŋmaŋ fo ka ti me yiŋa ŋɔ. Eh? A shiri kpaŋ a maŋ pam. A nyɛla dabba ni dabba. Dabba ni doo. Doo gaɣindili. A kpaŋ a maŋa. Ah! Nir daa bi kula n daa niŋ m maŋa. Yi lari bɛ shɛm maa. Yi lari bɛ shɛm maa. Sheeje, nyɛ kpaŋ ma funa ti. Labiya ya ka kpaŋ ma funa ti kuna yiri ŋɔ. Ayi. M bɔrimi ni dahi shɛli kam ka di pala n gu. Di saha maa na bia maa ʒi na n-yɛra ni nyini m-be yili ŋɔ oo. Ka wula ka o niŋ baŋ li ka yɛli hali ka a di niŋ bambam hali n di niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ wula ka o niŋ baŋ li? Ah! Nyini sheega nya. Daa dura ma pari. A so ka ti kura yili ŋɔ. Nyini n-kpaŋ a maa ka ti kura yili ŋɔ. Ayi nyini. Bɛta. A piriba. Tɔ, o piriba. Sheeja nya. Tɔ, sheeja nya. Daa duuri o nya. Daa duuri o nya. A piriba. Tɔ. A ma pani. Ma pani. A piriba nyɛ vɔɣu. Tɔ, n piriba nyɛ vɔɣu. A ma piriba ka nyɛ. Sheeja, a ku tooi yɛli ma ba. Tɔ. A ku tooi yɛli. Tɔ, a ku tooi yɛli. Ni yɛri, m bi yɛra, yi ni lan yɛri ka a yɛri labisira ni bua. Bee a bɔri ni zuŋɔ mi na yɛn vami? Eh? Sheeji. Ni ka miri kpe maa, n kpi ŋɔ. Chaŋ ti ʒiya ka lan wum lala fiila maa naŋgbani. N ŋɔ a zaŋ ma gili n-yɛri a zonima ni nyini m-me yili ŋɔ ka ti kuna boo? Duri ŋɔ. Paɣa la zooya pam dooyili n yuura miri ka ti niŋ niŋ ashaara.